Aphrangsi media korte atum aphan nangchorolo. Nanglitum aphan nangchopha ateng pen nanglitum kevang apot. Lasi nelitum nanglitum a-channel hoi pen Karbi Anglong arat aphan isi a-message kipi kangtung, mate kepachini kangtungji, kepachini kangtung alam kepachiniji aphansi nanglitum aphan nangchopha ponlo. Nelitum non ison pen ison point wise nelitum neli ningje ponpo. Alamthe ke lapu henlo, ilitum atumi pini ilitum isi alam social media along thekdam longlo. Lake Meghalaya along kedo, mate Ri Bhoi district along kedo inut a-Karbi, alangliphan Karbi Anglong BJP klembangphu atum isi amondoli along damsi lamhoi kipidam alam aputhak nelitum BJP a-party aphan isi alamvoi mate alamklar kipi kangtung alamthe ke lapu henlo. Penang an arni aphrang ahut inut Albert Ronghang pu alangli Karbi Anglong arat aphan isi kemesen a-message nangpidunlo. Ronghang sangho akehai Karbi Anglong arat aphan nangmathadunsi, aning chekhang un-esi, ilitum Karbi Anglong arat aphan isi kechoklim, kemesen, artho kerodut, lapuson alamthe, lapuson a-message ilitum arat aphan nangpidunlo. Alangli ke langdam pulo tangte dak Karbi Anglong a-Karbi kali non amat. Alangli non ke Meghalaya along kedo, Ri Bhoi district along kedo a-Karbi. Tevoiphit seta alangli Karbi Anglong arat aphan nangchinghon duk pen apot, methang alam aki isivet, ikhai ijutang isivet pu virvedet nangji pu nangmathadunsi, ilitum a-Karbi Anglong arat aphan kechoklim a-message nangpidunlo. Alangli message pen ajok Karbi Anglong arat aphan abangphutin aning arlo isi kechoklim mate kemesen adovai ason nangplanglo. Alangli a-message pen ajok. Lapen Karbi Anglong arat ke alangliphan ke ning arongpiklo lapen choropiklo. Lapuson kejumesen alam, kechoklim alam, itum adet, itum akhei aphan angtan kedo puvoiphit seta itum methang ikhei isivet pu nangkatengnedundedet, lapuson angthek nangchepaklangdun ke lake alangliphan choropik nangji. Bonta me laso alar abangke BJP atum abangke aning penang an, BJP along kedo a-Karbi atum an kali, inut banghini BJP along kedo a-leader atum, methang jongjong political party pu amen aphan ani kachepathe pen ajok, politics pu kapathe pen apot, lam jume ta chininedetsi, kechoklim alam ta chininedetsi, chinidet seta chinine ason chekrongsi, kedamtang arni BJP asongjapo atum Albert Ronghang akehai against isi a-complaint letter dak pidamlo. Lasi lake nelitum ningduklo. Lapen Karbi Anglong arat ta lake ningduklo, BJP atum lapuson keklem pen apot. Lapen eviction alam nelitum ningdukpiklo. Laso eviction dak Jilangso along non hejong eviction det pen apot Karbi Anglong arat atum ingsamri nelitum thekdamlo. Semi Asia News Channel aphan neli chorolo. Alanglitum koso news channel miyong de, alanglitum hadak damsi, mane koson pi ho, erap damlo. Nangtum news atumlo lake. Nangtum nangchorolo lake. Eson keklem nangthek apot. Lapen nelitum APHLC a-party atum ta damlo. Lapen non la PGR VGR along chesong bom atum, Litsong Rongphar akehai atum alangtum kadokave sangho atum pen damsi hadak kadokave kerap dam. Lahai ke nelitum thekdam longlo, ning arongpiklo. Seta dak Karbi Anglong along penang an hamphang asong do, political party do, seta lason kerap dam abang nelitum thekdam longle. Pi apotlo? Lata ningduk meme alam si mangke. Lapen eviction abang, dak wildlife sanctuary pulo. To wildlife sanctuary apot aron kali pusi eviction lo. Thik ase, la nangchedondunlo. Tebon sitame aphrangsi arjiding klui pen PGR, VGR along ke aron rip pen kedo akeche atum, dak railway akungkung kedo akeche atum aphan eviction nangji pu abatai, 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 abatai council pen chunridet aphi seta kopi apotlo hala keche kedo, keche atum kedo adim alongle along ma ke eviction haihedet, halalo kethenei a-question lo. Lasi nelitum ahin pen kipu kangtung ke lahelo. Karbi akhei aphan langplot pen lapuson eviction keklem abang ke ingtonnon. Abatai, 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 abatai keklem abang ke ingtonnon. Methang akhei aphan kachinghon tha asapso ke. Akhei aphan chinghon tha. Athe nelitum kadokave atum si ihur si nangtum aphan recho nangpemanlo. Non eviction, non Jilangso along kedo a-Karbi atum si nangtum aphan vote nangpi masi nangpehalo ihur si. Alangtum jinso tha. Lasi keduk kelak rat aphan langplot pen eviction keklem abang ke ingtonkok si meji. Lasi eviction ji pulote nelitum aron ateng pen ke non PGR, VGR along kedo, railway akungkung along kedo, lapen aron rip pen dak Sixth Schedule alongri along keche atum, non tribal atum dak longle ke, pine kadokhol dopik, halahai atum non eviction namdet tha aphrangsi. Lasi nelitum aphan chunri kangtung. Lapen, idu, ajutsi ke lalo, Akhil Gogoi akehai MLA, alangliphan chorolo. Athema alangli Karbi Anglong arat apharman, Dima Hasao arat apharman, alangli klardak mesen pensi Assam Legislative Assembly along ilitum arding klui pen akemang akari Article 244A Autonomous State ke implement vek nangji pusi alangli hadak lamthe chepaklang dong. Lapuson MLA nelitum theklonglelang. La-an lapu ahiring tangrak pen kachik lam nangidun. Autonomous State aphan pivek nangji pu. Alangli ke langdam pote itum Karbi Anglong MLA kali. Alangli Sibsagar MLA. Seta MLA pu isi responsible lang chinisi. Karbi akhei aphan nangmathasi, Dima Hasao aphan nangmathasi, alangli Article 244A mate Autonomous State abangke implement vek nangji pusi alangli assembly along lam ningjedunlo. Lapen Sixth Schedule abangke lake pangtang vek nangji pusi alangli ningjedunlo. Hala halo, itum kenangji. Lapuson MLA si itum nangji. MLA itum Karbi Anglong bangphli do. Dima Hasao including bangpho do. Ta pini arni lason ingtangkring pen Autonomous State nangji pu aning aklong kaningjedun abang inut ta nelitum thekdam longlelang. Lapen Sixth Schedule abangke ingtang vek nangji pu inut ta kaningjedun theklonglelang. Penang an arni aphrang Sixth Schedule ke chodordetlo, ingduk vok pusi kaningje, seta pini arni ke dak Parliament along seta akehai Amarsing Tisso amat ta Sixth Schedule aphan chiridam nangkoklo dak. Lapen assembly along amat ta Sixth Schedule alam itum ningje nangkoklo. Athe Sixth Schedule ke lake det kerai arong, constitution lake jongjong ahormu kali. Lalu, lasi Akhil Gogoi akehai aphan nelitum choropiklo, alangli lapuson Karbi Anglong arat apharman, akang-ir apharman kepachunji aphan kengkang machior thek apot alangliphan choro parpiklo. Lapen penang an dak nelitum Foundation Day ahut alangli lapuson lam ningjelo, ne la Article 244A Autonomous State alam ke nangtum long ang, nangtum alam ke ne assembly along ningjedunji, lapen nangtum longvek nangji pusi alangli klardak pen nelitum APHLC Foundation Day ahut ningje tekanglo. La ningjedet pen aphi penang an BJP spokesperson atum abatai batai, pine press meet ini si Akhil Gogoi ke daksi lam ningje chot assembly along ningje he. Nangtum khemeta do pulo ta alang paningjedun tha pusi alangli nelitum aphan nangpu halaso. Ta pini arni ke kadokave rat det theklong pronglo, Akhil Gogoi alangli alam chak ateng pen nelitum APHLC amaiphu aphan pine alanglitum aman chipi seroi pen, alam charju seroi pen, di pini alangli itum akang-ir apharman alangli hadak ningjedun dak. Pini alanglitum ingsamrilo, ningje thai bilo so patha. Hala halo. Lasi neli choro parpiklo Akhil Gogoi akehai aphan. Lasi halaso alam nanglitum muntram payment nangji, apotsi Albert Ronghang akehai aphan nanglitum complain kipidam abangke nelitum ningduklo, Karbi Anglong arat ningduklo. Lapen nelitum ke labangso achatai pensi ke Albert Ronghang akehai aphan chuniri tolo, nangli lapu-an sose nelitum adet, nelitum akhei kejok vanji aphan, mesen mesen alam nelitum aphan nangkipidun thuverji aphansi nelitum ahin pen ta nangliphan nangchunirilo. Labangso a-platform pensi. Athe nelitum kemesen a-leader nangji, kemesen alam itum nangji, kechoklim alam itum akhei aphan akenang dolang. Laso advice kemesen kave pen apotsi, kechoklim alam nangkethan abang kave pen apotsi pini itum akhei lapusi thivin thevan nangplangdetlo. Lasi alangli a-message pen ajoksi nelitum laso ke ning arongpiklo, Karbi Anglong arat halang kethan alam a-message alam pini arni la reng-aklang. Lapen isi alam ko ningje bisi nang, alangli ke openly le halabangso alam ke ningje kali. Bonta inut abangphu pen kachingki pen apot alangli alam jumesen amatsi alangli pangsipdundet. Pangsipdundet amatsi alangli media along lo apot. Alangli ke labangso alam ke ni pen, oh, rat along pachethang non pu aphan le alangli ke kethan kali. Alangli private kachingki, seta halabangso kachingki abangphu abang Labangso alam jumesen pu alang chinisi pangsip dundetlo, pangsip pen apotsi media along alangli loplolo, minute isi hini pensi hajar hajar amonit langdetlo. Mesen alam pina ke. Lasi nelitum ta accept lo, Karbi Anglong arat ta accept lo. Lasi halabang ilitum bangphutin ta kachinisi keme. Lalo. Lapen ako neli kepudun angtung labangso press meet along pen keningje angtung abang lalo. BJP along kedo asong japo atum, hala Bible Roman alo along pen, N pen, penang an, mane misinterpretation keklem dodo. Je nangtum det kechari alam arjumasi Roman alo kelong, angdengpi 13, 12 along, 13, angdengso 1, 2 along ketok do. Lake ahok alam. Nangtum det kechari alam arjumasi, athe det kechari atum aphan Arnam si batlo. Kadar asonsi tok. Ahok vek alam lake. Pen jumesen alam pen kechoklim alam lake. Pen itum kroivek nangpo. Sitame halabangso alam athe a-ortho a-meaning abang kopilo, halabangphutin ako chini thanlang. Bible along ke isi koson pe commentary do, hala explanation do. Laso alamthe kopilo, halabang alangtum langdam nangji. Neli kachinidam ateng pulo tangte. Lasi ahoklo, det kachari aphan ke Arnam si batlo. Seta itum rat atum ana kroi nangpo. Te bonsitame det kachari abang jongsi corruption thepik, kechokche akam klempik pulo tangte Arnam ta aning dokdelo, lapen rat ta aning dokdelo lake. Halabang itum chinine. Pini kopi apotlo, itum det kachari atum aphan kejongdam ke itum APHLC pen ke, adhok atum aphan. Alangtum keklem kedam kechokche alongsi itum kejongdam. Kemesen along itum jongdamde ke ante. Alam abang ke. Lasi, alanglitum labangso alam, labangso alo enpon pen rat athengno misinterpretation keklem abang ke lata ington nangji pusi nelitum nangchingri.